Bang, siuroe padum boh na lagoe martabak? Alhamdulillah, Bang, meusti lôn buka martabak nyoe, buka lôn poh 3 seupôt, Bang. Kan? Nyang salah lôn meusti teuka haju dari seupôt lôn buka poh 3. Peuet ôn, nam ôn, Bang. Peuet ôn, nam ôn boh manok? Hana ma 35 peuet ribèe saboh lôn bloe. Nyan dua boh manok padum, Bang, meusti lagèe nyan, ah? Nyan 7 ribèe. 7 ribèe? Ha, nyoe hak malam ka tinggai lipéng tok, ni, Bang. Nam ôn habéh. Oh, kosong. Nyoe cane padum ôn? Cane, Bang, ka padum ôn. Oh. Padum neuk. Oh, meuneuk jih cane. Meuneuk cane, Bang. Cane mana teuka tarék paléng limong boh porsi, nam boh porsi ya di malam. Padum saboh porsi ya? Nah, jeuet 4 ribèe, jeuet 5 ribèe, meunurot ureueng bloe jih. Ka trép na buka usaha inoe, Bang? Awai lôn buka Medan, Bang. Medan. Daerah atai Medan? Di Medan, Bang, di Deli Dua nan. Meusti keunan simpang peuet nan, Bang. Jalan jak Kuala Namu nyoe nyang meuneuk. Na lampu merah. Oh, pas lampu merah na dong. Apa lampu jôn nyang meuneuk. Jadi nyoe ka masak, Bang? Nyoe bacut teuk, ka mulai rimueng, bacut teuk, nyoe. Oh, meunan. Kiban warna rimueng, ah. Nyoe bacut teuk, kan. Nyoe warna rimueng keu nyoe. Ha, masak kulét rimueng keu nyoe. Jadi peue nan martabak keu nyoe? Na boh-boh jih ya, na boh, boh durian meunan. Bayangkan, jih martabak jih lôn peugah nyan. Martabak kiban? Martabak durian, hana inoe watèe nyoe. Ha, watèe nyoe martabak boh manok. Martabak boh manok, ha. Cane meunan? Cane, martabak boh manok. Martabak boh manok, mi bangkut. Di Medan lôn buka ureueng na pakai martabak kari.